ГӀазкхийн маттахь дийца. ГӀазкхийн маттахь хьайна хаьа, гӀазкхийн маттахь ца хаьа, нохчийн маттахь хьайна. Вай маттахь дийца. Хьайн вай маттахь дийца. Вай маттахь. Долчу февралехь, оцу метте цомгуш, кху долчу хӀусамненан нана а йолуш, ай йоӀ а йолуш, оцу чу, кхо-диъ цу чу а долуш, бераш арахьа а долуш, дӀа кеманаш хьа ма даьллий, бераш хьала дӀа а дахийтина, оцу чу тхо Ӏаш, диъ тхо оцу чу долуш. Оцу йоӀа 10 сахьт долуш делахь, иштта примерно. Оцу йоӀа тхуна чайн Ӏод ватта. Хьалха суна стакан тӀе чайн Ӏод вуттуш аьлла детташ, кху стаг хьаладузарра, оха дуьненаш суна хазна дацара, иштта герга а тайпа тата. А кура, а бала, а оцу чу яйна, тхуна оцу цӀийнан юккъе чу тоьхна. Ай йоӀ йийра суна Насрах а кхеташ, кхуза юьхь тӀе а кхеташ, кӀантана тхуна а болх хилира. Ши ког дӀа а хадийна, йоӀ а йиллира. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀеетта волийна цара уьш. Вада а, вала а, ваха а меттиг а йоцуш. ДӀа эцна чу вахана, чу зема, чу сацам деций, сецнех. Иштта а болх бира тха, я хьуна шуна ма хаьара, я цӀенош, я болх, я руш дӀайохийна, дӀавеша я йиттина. ТӀаккха цара уьш тухург яц, туха баьхьна а дац бохуш. Ӏад паргӀат Ӏаш дара, цхьа а новкъа хӀума а децара, я хилла хӀума а децара, я Иштта цхьана баьхьница, цхьана нехан багонаца баттарш делахь, вуьшта делахь, зама кхаьчна делахь, иштта дӀайиттина хир ду цара уьш. ТӀаккха иза доккха къематде дара. Цу дийнахь къахӀоьттина. ТӀаккха дуккха нахана даккхий зенаш а деш, нехан шиъ-кхоъ цхьанне а вийш, цхьаъ цхьанне а вийш, нах а байина оцу хьан. Иштта а болх бара аса. Оцу дийнахь шу лазийначу хенахь, шуна гӀо дан, шу лоьраш тӀекхачо аьтту болуш меттигера я некъ, Ӏаннор а, пхьар а тхуна цхьа а хӀума дан, цхьа а саг бац. ДӀавига иштта аьтту болуш, оцу гӀазкхашна некъ хӀума битаре? Оцу Ӏуьйранна вай етта йолийна, 4 сахьт даллалц дара, ца хьа мел дара. Етташ яра. Цхьа а хӀума оха тӀе живой хӀума ца дисча, дан хӀума, ала хӀума а доцуш бехк бу. Иштта тӀебийна болх бара, чӀогӀа болх бара. ТӀаккха лорра, пхьарра, иза детар, ткъа оха Насрах хьуна гина йолу чов, иза оццул яра ас цигара хьаеккхина, цул шолгӀачу дийнахь. ШолгӀачу дийнахь. ШолгӀачу дийнахь, окху хенахь, ме, яра дӀаехкар а ца хилира. ДӀа а хьа а хьийзуш а яра. ТӀаккха иштта а болх бара. Ткъа цунах хӀун ала ду суна ца хаьа. Россия ю аса, вай Россия. ЙоӀ дӀакхето аьтту цхьа некъ хӀума хилча, дийна йисар ю аьлла хетий шуна? Йисар яра. ЙоӀ лоьраш хиллехь, скорый помощь хиллехь, тӀебахка йиш йолуш нах хиллехь, цхьа хир дара, аса хила йиш йолуш ма децара. Аса хилийта етташ ма яц. Цигара гӀо а етташ ю, дӀора а етташ ю, оцу агӀор а етташ ю, танкеш тӀера а етташ. Таханлерчу дийнахь оцу йоӀа шу йийна, берашна човнаш йира, бехке нах жоьпе узур ду аьлла меттиг юй хьан? Тешам дийр ду аьлла цхьаммо шу бала а кхаьчна. Муха? Дац, дац, дац. Цхьа а да оцу довна, сан бехке ван вац. ГӀо-накъосталла деш цхьа а вуй бах, аса бала кхаьчча вуй. Цхьа а вогӀур ву аьлла, сан комиссия йогӀу аьлла, кхуза цхьа хӀума хилла, а комиссия дӀаяхана, кхин кхуза саг ца вена. Иштта маж йолуш схьа а вийра, хьуна а вийнарг вара иза. Иза иштта цхьа хабар дийца, уьш дӀабахара кхин саг ца вена, я помощь яц, я ван яц. Уьш шуна ма гуррий лаьцна, меттиг ю. Дехьара ерш ма юхайна дӀаяьхна. ХӀун хан йолуш яра и йоӀ, цуьнан цӀе хӀун яра? Хьавади яра цуьнан цӀе, ма хир. Къай чу кхаьчна. ЙоӀ хьенан хилча а нахана дӀалур йолуш яцара. Делахь уьш Дела кхераш ю, вай кара дац. Таханлерчу дийнахь оцу йоӀа оцу дахар хаддинчу нехан цхьанна а агӀор шу бина сацам, цхьаммо гӀо ца дац, я жоьпе ца озахь, шаьш дийр ду аьлла, цхьа билгалбаьккхина некъ буй шу цхьанна? Цхьа а некъ бац. Цхьанна меттара цхьа а некъ. Цхьанна а ду, ер де ду, ер де дац, аз ду, вай ду аьлла. тхуна гӀо а дер ду, шуна накъостал а дер ду, ер дер ду аьлла, цхьа хӀума дац. Амма хӀинца болуш, со хӀума дӀа ца аьлча ца Ӏело, хӀинца бу бохуш болу хьаькамаш дӀа шайн гӀуллакх дӀахилчхьана, иштта шаьш дӀа-хьа хехка а луш, иштта дӀалелаш бу уьш. Цхьана хӀуманна бала болуш бац. ТӀаккха хьахезаш дерш, цара лелош долу некъаш нийса ца дийца нах хьан ма боху, со могуш волуш хьажа веза. Ара гӀо, хӀун ду, аз ду, важа ду аьлча, хьадаьхна долу къамелаш уьш. ТӀаккха цкъа а оха неӀаран тӀе а вена, юьртда ву бохуш, шу кхачо ву, кхо самагатте, ас хир ду, ваша хир ду, вай хьовсур ду. Шу гӀуллакхе тхуна ца хьовсуш, ша хьовса диц ца кхаьчча, вайна хаза къамел хилча дика ма дара. Аз дац. ТӀаккха вайнехан цхьацца хӀуманаш ду, охьаре, хьаларе, туда-сюда бохуш чудахкаш. Уьш тхан дац уьш. Иштта уьш цу тӀе гӀолла делахь, вуьшта делахь, массарийн ду уьш. Иштта лелаш бу а нах, оцарна а шайна цхьа время хир ю. Цхьа хан хир ю цуьнан. Дагахь бехке верг, бехке верг хьан гучувар ву. Бехке берш, кху балхана бехке берш бу бохуш, бийцаш берш. Хьан гучубар бу уьш. С дополнением я вас, владеет. Вот, поэтому так чётко выражаться не могут. Вы задали вопрос. Есть ли у вас надежда на там, для компенсации или возмещения нанесённого ущерба, ну, если хоть со всего мира, если полностью там, в финансовом отношении, продуктами, одеждами, если хоть чем и помогут, то жизнь человека всё равно не вернут. И это говорить сейчас нелегко им. Вот эту картину кто не увидел, я сам лично участник афганских событий. Интернационалисты так называли, выполняли свой долг. Как мародёрничали в Афганистане, я тоже соучастник этой мародёра. Это та же самая советская армия, что Советский Союз нет, он федеральный. Вот, наркоманы, вот эти колотые, выпившие, вот, здесь был беспредел. Вы задали этот вопрос. Вы задали вопрос. Есть ли у вас надежда на правоохранительные органы или кто пришёл вам помогать? Нет. Таких организаций, предприятий, заводов, промышленности у Российской Федерации нету и не было. Как Черчилль в своё время говорил, что не стоит той бумаги, на чём написано договор с этой Россией. Если мы граждане Российской Федерации, значит, они должны защитить и нас, граждан Российской Федерации. Нет, мы никогда в жизни, испокон веков не было. И вот, Страсбург знает, весь мир знает, что Чечня не была никогда субъектом Российской Федерации. У нас была своя горская республика, ещё со времён имама Шамиля, шейха Мансура. Поэтому есть единственная одна надежда. Как по телевизору, Радио Свобода, везде, BBC, вот везде вот говорят, что права человека, права человека. Со слов, если на дело перейдут, есть единственная надежда на Европейский суд по правам человека. Вот он. Мы туда подаём и посмотрим, какие права Евросовет или Европейские суды или Страсбурги, как, что они вот будут решать. Единственная надежда. Вот, обездоленным людям, которые вот, а мы молодые, мы ещё сможем за себя постоять. Вот сейчас, если сделают такие штурмы, что нам вот или полностью потерять свою честь и достоинство, опуститься перед этими козлами, которые в Афганистане, кроме чеченцев или нацменов, даже ни один шаг не смели делать. Карьеру ихних этих тварей поднимали чеченцы, нацмены. Грузины, узбеки, вот они поднимали. А такой армии у них нету, кроме алкоголиков. И на правителя им не везёт. То на беззаконно рожденным, то на алкашей, то на этих кукурузников. И на то у них это не везёт. А у нас есть своя земля, есть свой дом. Мы, никаких экстремистов здесь нету, никаких террористов здесь нету. Это ихние всё, Березовские, Мерезовские. Они всё это сюда сами начинили. Власов ихних, которые говорили, что террористы украли. Власов сам миллион долларов получил. В добровольной основе это всё было сделано. А всё это списывается на чеченцев. Еврейский след идёт на чеченцев. Поэтому поправки ничего не знаем. А чтобы принять жалобы или что, даже справки, что ранен в ходе боевых действий или убит при бомбёжке или ракетно-бомбовый удар, таких справок Российская Федерация, ни одна больница, никакой правоохранительный орган, никакая прокуратура не даёт. А наказание или что, а права человека дальше почему говорить? У меня всё. Вот они сейчас вот по-русскому два слова не могут сказать. Не могут они сказать. Вот даже и то, что они знали, уже забыли от этого страха. Вот старики, вот они боевики, вот мы террористы, вот здесь сидим. Никакой боевик. Вот вы ещё вот фотографию вот пересняли, вот вы же увидели её в расцвете сил, вот она уже лежит в могиле, она на кладбище, 30 лет ей. Только и она расцветает, вот как клубника. А она что, террористка, ваххабистка, что ли? Они же, федералы, сами дали, вертолётами сопровождали, боевикам дали коридор. С города Грозного 100 с чем-то километров, когда проходили боевики, а здесь они, когда боевики, мы ночью спим, откуда мы знаем, здесь боевики или кто? Когда доблестная федеральная армия защищает нас, мы думали, что Российская Федерация, значит, закон пришёл, конституционный порядок нас охраняет. Вокруг да около, везде. Русские федералы вот 300 метров от этих боевиков, если вот где они вот пройдут, они их как на ладони видели, ни одного выстрела не сделали. Когда боевики прошли в горы, только тогда начали вот это, как это говорится, чистилище вот у них. Чистилище и настоящее. Да. Вот вам, пожалуйста. Если вы, журналисты, тоже хотите распространить правду, если хотите защитить человека, права человека, пожалуйста, мы сейчас подаём единственно вот этот Европейский суд. Всё. Больше инстанций нет. Болтологи пусть вот Европейский суд по правам человека, Страсбурги, Мрансбурги, Саметы, Маметы, пусть перейдут к делу. Чем вот есть чужие народные деньги, то же самое, это саммиты, Европейский парламент, они ж на горбу народа сидят, они ж финансируют, им налоги платят. Пусть дело перейдут и решают проблемы народа. Раз мы все говорим, что мы потомки то с обезьяна, то с медведя, наши потомки, предки Адам и Ева, всего человечества в мире. У нас разделения нет такого. Вот мы мусульмане. И ни одной силы нету такой, ни баптистов, ни ваххабистов, ни евреев, ни иудов. Никакой силы на земле нет, чтоб заставить нас на колени, поставить нас на колени. Та же самая железная дивизия Россия знает, когда Николай II ещё благодарственную телеграмму писал, что ни одна российская сила не имела права, возможность, духа, мужества наступить на железную дивизию. В течение полутора часа, когда чеченцы и ингуши пошли в наступление, то эта железная дивизия перестала существовать. Всё. У нас всё. Что больше говорить много. Освободить. ТӀаккха и болх хилла, подвал чу дӀадахана ду тхо девдда. Тхан нана йира ас хьалаьллина, 90 шо кхаьчна, кӀант воцуш, ас лелош. ЙоӀ хедиг хилла, Дала хьайн нана кӀелхьараяьккхи, дӀаяде аьлла, дӀадахана ду тхо, ядийна эцна ду, оха агӀор туху, оцу агӀор довду тхо. Аса цхьана агӀор Ӏалаш ю, вукху агӀор куьг Ӏалаш ду, йоккха саг ю аса, яхь меттиг боцуш. Боевикаш байш бу. ТӀаккха оцу подвал чу Ӏа чу йигна оха, цига тхо Ӏаш долчу хенахь. ТӀаккха хӀунда 4 сахьт даьллачул тӀаьхьа, и нана дуьне дуьззина, и дерриг зунгати баш санна юха гӀазкхи юха арабелира. Ша дерш арадевлла ма ду зударий, кхета 60-70 зударий бераш доцуш. Берриш божарий арабаьхна цара, зударий угол загнать дина. Заходите, заходите, сейчас расстрелять, расстреляю всех бохуш. Оккху тӀедаьхкина бӀаьргаш долуш шай, анна ша, и шай мехий деттайтина. Хьабаьхкина. Божарий пӀелгара могӀарш хьадохуш. Зударий лергара чӀагаш хьайохуш. Чуьра хӀуманаш дӀахиъна цара. Лер кочара хьайохуш. Ша берш оцу чу загнать дина, оцу чу, бежнаш санна. Оцу чу нийса шина-кхаа сахьте оцу чуьра арасдалур меттах ца долуш латтий. Божарий берзина баьхна, дӀо дӀахӀоттий. Дигга. Мотт-ме иштта хьалавуьйту, массо дӀахӀотта бен, ша массо а расстрелять дан дуьш бохуш. И вара пӀелга ерг хьайохуш, санна могӀарш пӀелгара хьа а дохуш. Ткъа зударшна лаьркӀа реккъа сними ора катора хьа а йохуш, иза дӀа а хьош. Иштта оцу шина-кхаа сахьте оцу чу латтийна. Цул тӀаьхьа массо хьала арабаьллаш цара, оцу чу ша берш загнать дина, чу мел долу хӀума, ша дерг куьг хьаькхна ша долу хӀума дӀадаьхьна. Цхьа а хӀума а ца дитина. ТӀе юха а ца йитина, коьга юха а ца йитина, чу а ца дитина. Шайга далур дан а дина, хьала чекхбаьллий, пхиуза, ялхуза очистка еш аш бохуш, чу мел долу хӀума дӀадаьхьна-кх тхан. Лахкий уьш дӀа арабо. Мародерничать боху. А? Мародерство, это полный ход. Мародерство хилла цара, ас ма элира, уьш дӀабаханчул а, динчул а. Вот тебе российский воин. Где воин? Это российский воин яц, советский воин яц. Грабитель ещё. Убивает. Убийство есть. Окхуьнан ши кӀант ву. Аша бу, хьалабаьхкина, 14 кхуза хьалабаьхкина, шайн семьяш царна. А ну-ка, сюда, аьлла, за стенкой дехьа ваьккхина. Ну, сними, а то щас застрелю, аьлла. ТӀе автомат хӀоттина, пӀелг оккхул шуьйра могӀара дерг, сагӀа де окхуьнан ши кӀант. Меллаша веза катоьхна хьадаьккхина, дӀадаьхьара. Абу Аба баьхкина мел уьш. Ах, цигара хьалена бежана цхьа кхаъ йохьан. Меллаша цуьнан бриллиант ду, чӀагаш ма елларг. Ош хьа а, ош ла хьалха баьллаш берш, хьаькамаш бохуш берш, бохна уьш. Иштта и пал бира. Цуьнан цӀе йовзуш ю хьуна, цӀе йовзий хьуна зудчун, и бриллиант хьадаьхна долу зуда? Зудчун цӀе хаьий хьуна, бах? ЦӀе вайра. МогӀара дӀадаьккхина Салавди ву. Ӏайна ю. ГӀалара. Ӏайна ю. Аха. Беженец Грозного хьаенера хьуна иза. 30-й участке хьалабаьккхина бара. Важа беженец вара хьуна. Оцу дӀачу, оцу дӀачу лаьхкина, оцу мал долу хӀума. Ша дерг рюкзакаш ге а йоьхкина. Шайн долу даккхий тӀоьрмиг набивать деш, собирать деш, хьаберш бу акхан тхуна ахара лаьтташ, дӀахӀоьттина, подряд дӀахӀоьттина, уьш бу. ГӀалгӀай маьхьарий хьоькхуш, делхаш, безаш, дударий бу боьлхуш. Кхуза йоӀ елла, окху сан йоӀана тӀе а йиш йоцуш, цара уггар дӀахӀоттийна, кхаа тахте латтийна-кх со. Лазийна йоӀ дехьа чохь йолуш, и И йоӀ йолуш, окху сан йоӀана тӀе а йиш йоцуш, нийса шина кхаа тахте. Цара и хӀуманаш хьалехьош, да? И хӀуманаш хьалехьош, тӀе герза а хьажийта. Хьалехьош, дерг дӀадаьхьна, Далла тӀе оцу чу доьхкина, оцу чу дерг, кхуза вевза, цу чу дерг. Иза де оха цига дехкина.